Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара», сара уи амҩаԥгаҩ Наала Гыҩԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ҷыдала агәҽанызаара аарԥшлатәуп. Ҳреспублика араионқәа рҿы ажәҩан ихылаз аԥырҩы дызҭам ахархәагақәа рзы аҭагылазаашьа инамадан Бадра Гәынба имҩаԥигеит изамҭанытәим ахеилак аилатәара. 10 зҵаарак рыла ажәахәқәа ҟаиҵеит ареспублика агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба. Аԥсни уи анҭыҵи атәылауаа рыхәышәтәра 2026 шықәсазтәи апрограмма шьақәырӷәӷәан. Ҳреспублика амҩақәа рҿы иҟоу аҭагылазаашьа аҳасаб рзуны амашьына рныҟәцара акультура рылааӡара иазку аурокқәа ирылагеит. Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу Маврик Ҷанҷал. Хәажәкырамза 4 рзы ҳреспублика иахьаҵанакуа араионқәа рҿы ажәҩан ихылаз аԥырҩы дызҭам ахархәагақәа ирыдҳәалоу аҭагылазаашьа инамадан Аԥсны Ахада Бадра Гәынба имҩаԥигеит изамҭанытәим ашәарҭадаратә хеилак аилатәара. Аԥсны атәылахьчара аминистрра анапхгара Аԥсны Ахада изеиҭарҳәеит аԥырыгақәа рҭыхразы еиҿкааз ауснагӡатәқәа ртәы. Аԥсны Ахада амчратә структурақәа адҵа риҭеит ас еиԥш иҟоу ахҭысқәа раан ҷыдала агәҽанызаара аадырԥшларц, иара убасгьы ауааԥсыра рхы шымҩаԥыргаша рыҵарҳәарц. Ашәарҭадаратә хеилак аилатәара ахҳәаа азыҟаиҵеит ахеилак амаӡаныҟәгаҩ Рауль Лолуа. На этом совбезе президент заслушал доклад Министерства обороны о вчерашних инцидентах. Здесь мы понимаем, что воздушное пространство Республики Абхазия нарушило около 30 беспилотников. Их было три волны. Вот, и, значит, до суши долетело всего 14 беспилотников. Остальные были нейтрализованы и упали в море. Заслушивался также доклад и определялось взаимодействие между всеми силовыми структурами Республики Абхазия, между Министерством внутренних дел, МЧС, Министерством обороны, Службой государственной безопасности. Вот, и в таких событиях все должны работать скоординированно и свои действия координировать между собой. Эти беспилотники, по предварительным данным, установить их производство пока мы не можем. Нам необходимо дополнительное время для того, чтобы специалисты изучили тип беспилотников, характер беспилотников и какие цели они выбирали. Здесь важно ещё нам знать, что население должно знать, что сами беспилотники, по определённым нашим данным и той информации, которую мы собрали, не наносили удар по территории Республики Абхазия. Видимо, средствами РЭБ они были нейтрализованы и разлетались в разные стороны. Опасно это? Конечно, да, опасно. И на совбезе мы это обсуждали, какие шаги нам необходимы, какие действия нам необходимы для того, чтобы защитить наше население, защитить нашу инфраструктуру и не допустить впредь такие вот акции. Значит, важно тоже ещё отметить, что такого рода инциденты у нас уже были и ранее. Мы на совбезе проводили консультации по этому поводу, и после последнего совбеза необходимые меры были предприняты. И сейчас они в определённой части дали свои плоды. Очень важно также обратиться к нашему населению о том, чтобы в случае обнаружения беспилотников ни в коем случае не подходили к упавшим осколкам. Это очень опасно. Опасно в том, что они могут быть ещё не разорвавшиеся, они могут быть определёнными начинными элементами, поэтому в случае обнаружения необходимо сообщать специальным нашим службам, Министерству внутренних дел, МЧС и Министерству обороны. Задачи президент чёткие поставил всем службам: действовать сообща, информировать постоянно и мониторить ситуацию. Вы знаете, что многие страны подвергаются в последнее время атаке беспилотников, и Абхазия тоже в этом плане подвергается атаке. Поэтому наша задача всё сделать для того, чтобы это минимизировать. И все наши службы, непосредственно Министерство обороны, выполняют поставленные задачи. Хәажәкыра мза 4 рзы ажәҩан ихылаз аԥырҩы дызҭам ахархәагақәа рхыԥхьаӡара 30 инарзынаԥшуан. Ари аҭагылазаашьа ахҳәаа азыҟарҵеит Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы. Арра ҳаиртә мчрақәеи аҳаирхьчаратә архәҭақәеи ркомандаҟаҵаҩ аинрал-леитенант Адгәыр Гәымба иазгәеиҭеит ахархәагақәа зегьы аҳаиртә мчрақәа рыла ишҭархаз. Аԥснытәи архәҭақәа рнаҩсангьы аоперациа иалахәын Урыстәыла атәылахьчара аминистрра аҳауахьчаратә архәҭақәа рхаҭарнакцәагьы. Адгәыр Гәымба атәыла ауааԥсыра рахь аҳәара ҟаиҵеит, аԥырҩы дызҭам ахархәагақәа ахькаҳауа аҭыԥқәа рааигәара имнеирц азы. Избанзар, урҭ еиуеиԥшым арҭҟәацгақәа рыла реиқәыршәара алшоит. Аинрал-леитенант иазгәеиҭеит ареспублика аҳауахьчаратә архәҭақәа аҭагылазаашьа иааиԥмырҟьаӡакәа хылаԥшра шарҭо. Мызкы аҟара ҵуеит, абри хәыҷык еиҳа ауаа ргәы хыҵ-хыҵуа абри абарҭ аԥыррақәа иҟоу закәи ҳәа нас ауаҵаауа ҳәа, иацеиԥш аҟара ирацәаны иҳамбаӡацызт. Ари ԥақәашь акәӡам, ари иацы амацара 11 абри аҳаирплан ссақәа, ауаҩы дзықәтәам аҳаирплан, ҳаӷеиҭқәа, 11 цыра ақыҭақәа рҟны икаҳаз иацы, уи дара рхала имкаҳаӡеит. Урҭ казыжьыз армчқәа, Аԥсны армчқәеи Урыстәыла аҳәынҭқарра армчқәеи ҳаицӡыҟаны аусура иҟаҳҵаз алоуп, убарҭ зегьы зкаҳаз ауаа еилыркаар сҭахуп, агәышьҭра аҭахӡам, ари аусуроуп. Арҭ еиҳарак изызкыз ҳара ҳгәаанагара уи Аԥсны азыҳәан акәӡам урҭ ззааз, аха абри Аԥсны аҟынтәи илаҳхԥрааны ҳашьцәа Чачынтәыла, Адыгеиа, убрахь иакәым аус ҟаҵарақәа рзоуп Абрыстәыла Аԥснынтәигьы изцо. Арыстәыла издәықәлаз избанзар, аибашьра ахьцо аганахьала иаҳа ахәырӷәӷәарҭақәа рацәоуп азыҳәан ҳа ҳала амҩа ԥыршәо иалагеит. Аԥхьатәиқәа ицақәаз ыҟоуп, аха абарҭ амшқәа акымзак ҳхәыԥрааны изымцаӡеит. Уажә иаҳҳәозар, 2008 шықәса рзыҳәан убасҟаноуп аразведчик аԥшыхәҩ аҳаирпланқәа анаԥроз. Арҭ ԥшыхәҩ ҳаирпланқәаӡам, арҭ аҭырҟәацгақәа рызегьы ирымоуп. Ирацәаны ирбеит иацы, еиҳаракгьы ҽынла ианыԥроз ақыҭақәа Ҷандара, Лыхны, Дәрыԥшь, Хәаԥ, Ԥақәашь. Ауаа, нас абри ҳара аԥсуаа бзиа ҳбоит абри нас аԥхьагыларақәа. Абра хәыҷык ашәарҭарақәа амоуп, абарҭ иԥроз зегьы иԥжәо аҭырҟәацга рымоуп. Иманшәалоуп ианҭҟәацлак, аха имҭҟәацкәа ишьҭоу, инаурҳәо, инаурҳәо иԥжәар ҟалоит, ауаҩы дашьоит. Убри азыҳәан аҳәара сымоуп даараӡа, ҳауаажәлар. Аҭел иасаат ихахәҭоу, дара акы имсаат, ахәыҷқәа нармышьҭаат аԥхьаҟа инаскьаны, 20-25 метр еиҵымкәа инаскьаны игылазароуп. Уи агәымшәара гәымшәароуп, аха ари изыхәҭоу аспециалист дахәаԥшуазароуп. Уажәы ҳаиасып жәларбжьаратәи ажәабжьқәа рахь. Фымш раахыс Ирани Израили Америкеи рыбжьара ицо аибашьра егьырҭ аҳәынҭқаррақәагьы амҽханакуа иалагеит. Азербаиџьангьы аибашьра аҽазнархиеит, ақалақь Нахичевани аԥырҩы дызҭатәам ахархәага анкаҳа ашьҭахь. Ay Allah! Аԥырҩы дызҭатәам ахархәагақәа каҳаит Азербаиџьан ашколи аҳаирбаӷәазеи рааигәара. Ҩыџьа ааха роуит Иранынтәи идәықәырҵазшәа рҳәоит, аха убри аан Тегеран ҳара иаҳтәӡам, ҳааигәа иҟоу аҳәынҭқаррақәа рхьыԥшымра ҳа ҳзы акраҵанакуеит ҳәа иқәгылоит. Дара игәра ганы иҟоуп Тегерани Азербаиџьани реизыҟазаашьақәа рыбжьыхразы Израилынтәи инарышьҭит ҳәа. Азербаиџьан ахада Ильхам Алиев ари ахҭыс Тегеранынтәи еиҿкаау терактк аҳасабала дахәаԥшуеит, аҭак аҟаҵаразы адҵа ҟаҵоуп, иҳәеит. Аԥсны ихылаз аԥырҩы дызҭам ахархәагақәа, абнатәи, насгьы дара аладамрагылара имҩаԥысуа аконфликт иадҳәалома? Ахҭыс ахҳәаа азиуеит аполитолог Беслан Камкиа. Ишдыру еиԥш, Аԥсны адронқәа ахыԥраара иалагеит ирацәаны, избанда, убри зызку абри Запад ҳмырҭашәаратә ҳәынҭқаррақәа ирыдыркылеит абри еиԥш астратегиа, иахьӡуп иара стратегическое сдерживание России ҳәа. Убри иадҳәалоуп абри еиԥш активизациа ҳәа зырҳәо абра Аԥсынра абри адронқәа, избанда, Аԥсны агеополитикатә статус иҳаракхо иалагеит, избанда, Урыстәыла ақәырӷәӷәара убыс мраҭашәаратә ҳәынҭқаррақәа иаҿуп, абри Южный Кавказ, Ближний Восток, Центральная Азия, убырҭ, убра ақәырӷәӷәара ианалага, арахь абри Аԥсны астатус иаҳахо иалагеит, уи хымԥада ус ауп агеополитика шыҟоу, џьара ахырхарҭақәа ҿыцқәа анаадыртуа, инақәыӷәӷәо Урыстәыла ара иаҳагьы иџьбарахоит агеополитикатә ҭагылазаашьа. Уи иазкны Урыстәыла убыс сгәы иаанагоит, ара ашәарҭадара аҭагылазаашьа даара иацклаԥшуеит ҳәа. Абри ала сара исҳәарц сҭахуп, абри мраҭашәаратәи аҳәынҭқаррақәа еизаны убыс ирыдыркылеит ақәҵара, абри Украина ар еиқәшаҳаҭрала ар рымч ар ладырҟәуазар, убысҟан абрахьгьы военный база ҳәа изышьҭоу, Қырҭтәыла иҟоу, Қырҭтәыла ҳәа иршьоуп дара, абарҭгьы абра Урыстәыла иқәыргар. Убри иадырҳәалоит убыс абри азҵаара. Усоуп ишыҟоу, Қырҭтәыла иҟоу авоенный базақәа ықәыргар, нас убри иадырҳәалоит аиқәшаҳаҭра Украина. Убыс иҟоуп аҭагылазаашьа, абри Урыстәыла инанагӡароуп дара ртәала убри еиԥш адҵа, абра, абри Аԥсни, Южной Осетиеи, Молдовиеи, абарҭ ар абра иҟоу авоенный базақәа иахьа иҟоу, абарҭ ықәыргар. Убри иадырҳәалоит. Уиоуп абра, насгьы Қырҭтәыла иадгыларц, ишадгылоу аадырԥшырц ауп абри адронқәа абра изахыԥраауа, Қырҭтәыла адгылара аадырԥшырц, абриоуп иаҳараӡак абри изызку. Афымцанхамҩа аҭагылазаашьеи уи аиӷьтәразы иҟаҵатәу ашьаҿақәеи ирылацәажәон Бадра Гәынбеи Амшын Еиқәа афымцамч аиҳабы Ҭемыр Џьынџьали реиԥылараҿы. Инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭа ашьҭахь. Имҩаԥысит ареспублика аминистрцәа реилазаара изаамҭанытәиу аилатәара. Амҽхәаԥштәаҿы иқәгылан азҵаарақәа 18. Урҭ рахьтә 10 зҵаарак рыла ажәахәқәа ҟаиҵеит агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба. Аԥсни уи ианҭыҵи атәылауаа рыхәышәтәра 2026 шықәсазтәи апрограмма шьақәырӷәӷәан. Иара убасгьы ишьақәырӷәӷәоуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рмедицинатә реабилитациа иазку ахықәкытә программа. Аԥсны аминистрцәа реилазаара аҵарауаа рыҭҵаарадырратә хьыӡқәа рзы ашәарҭаҵақәа рзыҟарҵарц аӡбамҭа аднакылеит. Аԥсны ақыҭанхамҩеи ақыҭа дгьылҵакырақәеи 2026 шықәсазы рырҿиара аҳәынҭқарратә программала ажәахә ҟаиҵеит ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьопуа. Ҳреспублика амҩақәа рҿы иҟоу аҭагылазаашьа ҳасаб рзуны, амашьына рныҟәцара акультура рылааӡара иазку аурокқәа ирылагеит. Убас Аҟәатәи ахԥатәи ашкол аҿы амҩатә ԥҟарақәа ирызкны иаарту акласстә сааҭ мҩаԥысит. Ахәыҷқәа уи аганахьала ирымоу адыррақәа аадырԥшит. Уаҟа ихәмаруан, еицлабуан, ажәеинраалақәа рҳәон, аребусқәа рыӡбон. Аусмҩаԥгатә рҽаладырхәит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут, аҳәынҭ автоинспекциа аиҳабы Дамеи Аҩӡба, иара убасгьы Аҟәа ақалақь ахадара, аҵара усбарҭа аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа. Ахәыҷқәа азҵаарақәа рҭиуан, дара амҩатә ԥҟарақәа зну ашәҟәқәа ҳамҭас ирырҭеит. Ас еиԥш иҟоу акласстә сааҭқәа мҩаԥгахоит ҳреспублика араионқәа зегьы рҿы. Сара сгәаанагара убас иҟоуп, ахәыҷқәа иахьа ирылаҳҵоуп уаҵәы иҳауа, избанзар, убырҭ рааӡара аԥхьа иргыланы иҳамазароуп, убри азыҳәан хаҭала ашколқәа зегьы-зегьы рҟын инаҳгартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟаҳҵоит, абарҭ иҭаҳажьыз ашәҟәқәагьы, насгьы иҳамоуп аҵаратә план, ПДН ҳәа иҟоуп убри азы аҟәша, Аԥсны аҳәынҭқарра аусқәа рминистрраҿы, ҳәарада, еснагь абри аус мҩаԥнагоит, уи азыҳәан еснагь ҳазҿлымҳауп. Иахьа ахәыҷқәа амҩанысратә закәанқәа ирылацәажәоит, иаадырԥшуеит, заҟа иҵауланы ирдыруа арҭ азакәанқәа. Иҳалатәоит ҳарҭ ашкол администрациа, дара амҩанысратә закәанқәа ирыцныҟәо ауаа, насгьы аиҳабыра аҵарадырра ҟәша. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Леон иорден зынашьоу Маврик Џьынџьал. 33 шықәса ихыҵуан аибашьра ианалага. Иҩызцәа ирҳәоит иара ишәаны изаны аибашьра иазнеиуаз дшыруаӡәкыз ргәы ширӷәӷәоз. Аԥсуа жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага раԥхьатәи амш инаркны абџьар шьҭыхны аӷа хәымга иҿагылаз дыруаӡәкын Маврик Џьынџьал, лакҩакра ҟамҵакәа иуаажәлар дрылагылеит еиҵахарак аамырԥшыкәа. Аԥсуа ар Гәымсҭатәи ахырӷәӷәарҭаҿ имҩаԥыргоз ажәыларақәа зегьы дрылахәын. Ачубеи Аҩӡба командир ротас дыҟан, нас уи Афон Ешерски иатәуп, иараҳа, нас ҳарҭ лахь аспортбазаҿ ҳтәан, арҭ ҩаскьаганы. Уброуп сара раԥхьа дахызба Маврик Џьынџьал ҳәа ахаҵа заманагьы иареи сареи еиқәлацәоу ҳакәын. Иара иҳаиҳабызгьы убра аӡәык-ҩыџьак ыҟазар ҟалон, уаҳа ҩы дааӡам, еитәеиқәгыла, зхы изыхшыҩ еиқәиҭыз ахаҵа ҟәыӷа ҳәа иԥхьаӡаз, иажәа раӡаны, иԥсы раӡаны дцәажәозаргьы, ауаҩы ҟәыӷа данцәажәо ианакәызаалак зегьы изыӡырҩуан, убас узыӡырҩуаз хаҵан. Маврик Қарбеи-иԥа Џьынџьал диит Тҟәарчал 1959 шықәсазы лаҵарамза 30 аҽны. Азеиԥшҵара иоуит Аҟәатәи ашкол-интернат аҿы. Анаҩс дҭалоит Аҟәатәи арҵаҩратә институт афилологиа азанааҭ ала. 1976 шықәсазы дагьалгоит. Аинститут дахьынӡаҭаз аргыларатә бригадақәа активла дрылахәын, аԥсадгьыл ахьчара анаҭахха аӡәык ҳәа дгылеит. Абри 15-тәи 16-тәи ажәыларатәи аамышьҭахь, нас, ҳбаталион ахаӷәақәа иут. Убри аамышьҭахь абри агруппа дызлаз, Ҷандаратәи авзвод дҵаҟаҵаҩыс дыҟан Максим Аџьба, Аԥсны афырхаҵа. Убри агәыԥ 40-ҩык инареиҳаны аҷкәынцәа ыҟан. Маврик Аџьынџьал дызлахәыз агруппа, убри сара сыгруппахьы иадырҵеит. Ари агруппа Маврик дызлахәыз исыцны, Каман ахақәиҭраан иалахәын, Шрома ахақәиҭраан иалахәын. Аџьабаа даара ибеит Маврик, абри Каман ахаҭарцәраан, хаҵарала ихы ааирԥшит, иҩызцәа рыгәҭа далагыланы аибашьра абри зегьы дахыст. Сара убри ахаҵа дахьынӡаздыруа, иашьҭахьҟа абас знык дхьамԥшт, уаԥхьа дгылазар, улақәа хҩаны уишьҭаланы уцон, уашьҭахь дгылазар, изакәызаалакгьы угәы ҭынчын. Угәы ҭынчын, уашьҭахь ухьаԥшӡом, убас иҟаз хаҵа. Аибашьраҟны Маврик Џьынџьал ахәрақәа 16 инареиҵамкәа иоуит. Шрома ахақәиҭтәраан иоуит ахәра ӷәӷәа. Иҩызцәа ирҳәоит даҽаӡә анеира ахьизымгәаӷьуаз аҭыԥ аҟны лакҩакрада атака дазцон ҳәа. Ҩнык аҿы нас ҳаҩнаркит, нас аиҿахысра ӷәӷәа ыҟан ҳаазқәылымҵо. Убысҟан, нас, аказакцәагьы убра иҟан, агруппа 10-ҩык раҟара еицын, ақырҭқәеи дареи иаҳа нас иааиҿаҳан, ихәыз дҟалеит, ишьыз дҟалеит, аӡәы дыхәны дааин, абас ацхыраара ҳҭахуп, рыбжьара ҳабжьахеит ҳәа. Убра Маврик аԥхьа днагылан, абас аҷкәынцәа ндәылҵны ицаны, ақырҭқәа убра нас ирабашьны, абарҭ агруппа ихәызгьы иҭахазгьы рылган абас иааргеит, иаргьы убра ахәра ӷәӷәа иоуит. Маврикгьы аҷкәын иара ижәла даҵагылан дааигеит, аха даара ахәра ӷәӷәа иман. Мирабикгьы иаргьы нас ҳарҭ уахь ҳазрыццаӡом, избан акәзар, ҳҩызцәак ашьҭан цашьа ҳамаӡамызт. Аинститут даналга ашьҭахь Красноиарсктәи атәылаҿацә асовет араҿы арра маҵура дахысуан аҳауахьчаратә мчрақәа рҟны. Арратә даныхынҳә Аблит аҟны редакторс аусура далагеит, ақырҭуа агрессиа ҟалаанӡа уаҟа аус иуан. 1992–1993 шықәсқәа рзы имҩаԥысуаз Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аҵыхәтәантәи арратә аоперациаҿы Маврик Џьынџьал Шрома ҽазнык ахақәиҭтәраан ахәра ӷәӷәа иоуит. Аибашьраан иааирԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рзы Маврик Қарбеи-иԥа Џьынџьал Леон иорден ианашьоуп. Аибашьра ашьҭахь аекскурсиа мҩаԥгаҩыс аус иуан. Маврик дҭаацәаран, ихатә ҩыза Наталиа Кьышьмариаԥҳаи иареи ирааӡеит хҩык ахшара, ҩыџьа арԥарцәеи аԥҳаи, ирызҳауеит рмоҭацәа. Алхас Ԥсардиа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Ақыҭа Ракича аус ауеит «Аилахәыра Аԥсны ахьы» захьӡу аԥсуа косметика ахьыҭрыжьуа азауад. Иара аус аднаулоит аҭыԥан изызҳауа иԥсабаратәу аалыҵқәа. Аҿырх иаагақәа, ахцәы ҿышыгақәа, асапынқәа, еиуеиԥшым аскрабқәа уҳәа иҭнажьуеит. Дара раалыҵ рҭиуеит Аԥсны адәқьанқәа рҿы. Убасгьы ирымоуп рхатә саит раалыҵқәа зегьы уахьрыхәаԥшыша. Зынӡа иааизакны 50 хкы акосметологиатә аалыҵқәа ҭрыжьуеит. Излырхуа акомпонентқәа зегьы аҭыԥан иҟарҵоит. Апатырқал, алимон, афихуа уҳәа, ашәыр, ацәа, ажь агәаӷь, акамбашь аахыз уҳәа, амимоза ашәҭқәа, Кындыӷтәи атермалтә ӡы, аевкалипт абӷьқәа уҳәа анхаҩцәа рҿы иаахәаны аус адырулоит. Аалыҵ аҭыжьраан рхы иадырхәаӡом ахимиатә шәыгақәа, ароматизаторқәа, иԥсабаратәу афҩы шамоу иаанхоит. Ирымоуп аҩынтәи аҿырхиагақәа реиԥш апрофессионалтә цәаҳәагьы. «Аилахәыра Аԥсны ахьы» 10 шықәса ҵуеит ақыҭа Ракича аус ауеижьҭеи, 15 000 аалыҵ ҭнажьуеит мызкы иалагӡан. Аԥсны хымш ԥсшьарамшны ирылаҳәоуп. Сынтәа, март 8 мҽыша иахьақәшәо азы ашәахьа ԥсшьарамшны ирылаҳәоуп. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Ахәаша хәажәкырамза 6 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ихьшәашәарахоит, ақәа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы анаҟә хылоит, ҽынла 3-8, уахынла 1-5 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.